Hoy visitamos el Zoológico de San Luis, uno de los más importantes de Estados Unidos. Bienvenidos a Runa Vision. El día de hoy nos encontramos en uno de los zoológicos de aquí de Missouri. Vamos a recorrer por los lugares emblemáticos y vamos a conocer algunos animales importantes aquí. El zoológico cuenta con diversas áreas y especies de todo el mundo. Iniciamos nuestro recorrido por los diferentes espacios del zoológico. Los hipopótamos pasan gran parte del tiempo en el agua. Las hienas suelen descansar durante el día. Aquí vemos a los tigres en un ambiente más relajado. Es impresionante ver un elefante desde muy cerca. ¡Wow! ¡Wow! Mira, está comiendo. Ahí podemos ver eso. Vamos a entrar al insectario. Dentro de esto, pues tenemos muchos insectos, por supuesto que sí, de Sudamérica, y podemos ver muchos insectos. Y encontramos a ¿quiénes? A las hormigas que cargan hojas. Mire. They've got really strong mandibles and they will just basically like saw through the leaf. In the rainforest, they're really good because they provide aeration to the rainforest. Ellas tienen unas mandíbulas fuertes y pues cortan las hojas y se las llevan. Las hormigas cumplen un rol importante en los ecosistemas tropicales. Osos. Oso, mira, de muy cerca. Está escarbando. Está buscando comida. Son los osos grizzly bear. Ahí podemos ver en las mapas en dónde se distribuyen estos osos grizzly. Estos osos forman parte de las especies más observadas del zoológico. Luego llegamos a las especies más peligrosas que se encuentran en el Centro y Sudamérica. Me refiero a las serpientes. Seguimos haciendo los recorridos correspondientes y llegamos donde están los pingüinos. Estos pingüinos son uno de los atractivos más divertidos del zoológico. Mira la forma como caminan. ¡Ey! Saltito, saltito. Eso. Uno más. Uno más. Saltito. Eso. Y aquí, lo más épico probablemente del recorrido fue ver al oso polar nadando. Es la primera vez que veo un oso polar. Finalmente llegamos donde están los simios. Estos simios nos recuerdan lo cerca que estamos del mundo animal. La evolución humana es un tema fascinante que dejamos a la ciencia que haga su trabajo. Bueno amigos, hemos terminado el recorrido aquí por el Zoológico San Luis de Estados Unidos. Pues no te olvides de suscribirte para poder ver más contenido, más reportajes de diferentes culturas, de diferentes
videos que vamos a ir compartiendo. Nos vemos pronto, cuídense. Nos quedamos pues con Hugo, con Jimmy, Tammy, Beauty, Forest. Oh, mírale, Forest está linda, ¿verdad? Es muy linda. Nos vemos en el próximo video. Chao, chao.